Sa tele aso o le tiga, sa telepolo i mata, sa zawali vanu pogi sa madawivi male fefe, asa e uina lo lima, ma ele tu lava i tofo ma fasa e ave malo si. E uina vai lo utino, e malosi lo agaga, ao e lo malo feso soani azuma. Ua o tauleta ua lele, ua o fa maleta o zinyoga, ua o tau sile fa atua ele igalolo alofa. Ia sole tau iviga sai tau tauleta ua lele maua manu malo i lu'u suafa. Sa tau mawhai le fili e whawai ma whaapea ua umalo malosi. Ana e toe whaau o la lou loto matu umai le wha moe fu. O se vai o le ami o tonu na e whaau pegai ina i au. Ma o tele i tau na o au sa e ia i pea i tafa a whai o le atua e whaatasi mau o aila e te mai. Ua sililo umanu malo i lona alo fatu mau. Ua lele ua o whaau male tau zinyoga, ua o tau sile wha atua ele i galolo pumoni. Ua e tu mai le pale ole ola mo e tu maupa. Ua o tau le tau a lele maua e maua le mamalu. Sinyoga ua o tau sile wha atua maua o tu maupia. Ele i lawe au ele pogisa ua sae ave lo lama. Ua o tau le tau a lele maua o manu malo i le suafa o Yesu. Tau le tau a lele ua o whaau male tau sinyoga, ua o tau sile wha atua maua o manu malo. Amene.